Сонымен екі жекпе-жек шеберінің рекорды, оның халықаралық, бұл спортшылардың халықаралық белестері таныстырылды. Енді екі спортшыға енді жекелей жақсырақ таныстыра кетейік. Сіздердің назарларыңызда өз өнерін ортаға салып жатқан көк шолақ шалбарда өнер көрсететін өзбекстандық файтер Ихтиор Хасановтың халықаралық бәсекелердегі нәтижелерінде тоқталатын болсақ, 3 жеңіліс, 2 жеңіс, 1 нәтиже есепке алынбаған 2023 жыл Алаш Прайд 85 турнирінде және санаулы секундтарда өзінің дебюттік жекпе-жегінде жанкүйерлерінің жеңісімен қуантқан Ильяс Альгериев. Жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы жауынгер Ильяс Нохчо Альгериев. Қазақстан, Ақтөбе. Жарайсың, Ильяс, дейміз сөзсіз. Бүгінгі кездесуге қазақстандық жекпе-жек шеберлерінің жеңісті жолын бастап берді. Тараз, ассаламу алейкум. Қазақ елі, үлкен рахмет. Хотел бы поблагодарить организаторов. Своего отца, без него я бы никем не был. Моих угловых Саида, атлета Александра Логинова, команда Иркин Куш, Айбек Агай, рахмет. Алай, Казахстан!